Hej, gusle moje, najdraža muziko. Glavna tema je junaštvo i ljubavi zajedno. Junačke pjesme. Pjevamo Kosovo. Pjevamo Balkanskim ratovima, pjevamo Prvom svjetskom. Pjevamo, to znači, volimo to. To znači da je ljubav. Ako voliš nekoga, to je ljubav. Moram reći da je praznik bio za grad Sarajevo kad su u pitanju gusle. I nikad ne može stići u bivšoj Jugoslaviji više publike nego što je bila Skanderija, Zetra, sportska dvorana na Iliđi. To je bilo puno i dolazile su sve vjere i nacije. Spominjući rane